A masa in ah tuni in ah i thungetnate Topa'n hong dawng a, delegate meeting-te nuamtakin kipan thei, tuni tak zong kikhawm theih manin ah i biak Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. A zahtakhuai i president-te, secretary-te le tavuan neite bek tham loin delegate-te tuni in ah hih tengah nong paina uh nakpi takin ah Mangte pau le exciting mahmah hi in ah, ei a dan le bang ci dih a, dipkuat huai mahmah hi napi in, min a lauhuai theithei a thu a gen laitak ken a lawphuai theithei a thu gen in ah, a ut lo ta kua om ding hiam ci in ah sial lim khat tawh hong pan in ah, tua bangin ah tua laitak le a zing ciang thai ciang a gungal lam teng kizin thei lo ding cih suak sawnsawn ahih ciang a kidem bawl kei a om in ah, ahi zongin ah hih zah takin ah i kikhop theih pen nakpi takin ah lungdam, hun gelten zong kei inntek sia hihna tawh hun hong pia ahih manin ah a diakdiakin ah GS pa tungah zong lungdamna ko nuam ing. Ena dena langsa tegel pen Mandalay pawlpi thakte ci ni, tu kum a kisang ding ahih teh amau bel EBC masa, tua Biren EBC i cih maw, RTC EBC a phuankhia, Palawma tanute hi in ah, amau Kawlgam ah minthang mahmah lasiam hi in ah, Kawl la khat zong ngen ing in ah, hong sa thei tam maw? Hih sungah ei pau a thei lo zong om ahih teh maw? Helen Baby, nang Kawl la khat zan a kong gen in ah, tua nong sak nading den ciangin ah hong thum ngeungau lai ing. I Lai Siangtho bulphuh ding hong sim ning in ah, tua Korin nihna a lian 13, tang 3, tang 5, tua khit tak ciangin ah tang 11 hong sim ning in, hehpihna tawh kinaupang bawlna hi loin ei kam mahmah panin ah Pasian kammal gingkhia leh ei zong Pasian i kammal a lo hi ding i hih manin ah nong zuih nadingun hong thum nuam ing. Note tungah thanem loin a thahat Khazih in kei tungtawnin thu gen hi cih kipsak nading nong kal lailai uh hi. Thu upna sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-entel unla, kisittel un. Note sungah Jesu Khazih a om lam no le no kithei hi lo na hi uh hiam? Sanggamte aw, a tawpkhakna ah, a tawpkhakna kong gen nop ah na cidamta un. Picing unla, lungmuang takin om un. Lungsim kituakin kilemin om un. Tua hileh itna le lungmuanna a hong pia Pasian in note hong ompih ding hi. Hih tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. La sam ni ei. Hih ci bangin ah Jubilee kum 50 cin ah ko unau teng gel a diakdiakin ah kihel thei dingun lamet loh pipi in Pasian in nuntaknate hong hawisak lai in ah kitel hiah hong pauan kha ka hih uh manun a diakdiakin lungdam ung. Tua la kong sak ding pen Juni May a cih la maw? Tua tawh Pasian min phat nuam ing. ကိုယ်တိုင်လမ်းလျှောက်ခဲ့ဖူးပြီ၊ ကိုယ်တိုင်စောင့်ရှောက်ခဲ့ဖူးပြီ၊ စိတ်ပျက်ခြင်းတွေ နေ့စဉ်နဲ့ မစံနိုင်သည် ရေစင်လမ်းကို လျှောက်နိုင်ကူ ပြရင်နွားချေ အတေးရဲ့ရိပ်တွေ ရှုံးများနဲ့ပြည့်နေ ရွေးခဲ့ပြီ၊ ကိုယ်တိုင်လမ်းစဉ်ကိုလျှောက်ရင် ရှင်သန်မှုအတွက် ကိုယ့်ရဲ့က လျှောက်ခြင်း တည်ဆောင်လာခြင်းကို ယုံကြည်စွာ စောင့်လို့ ကယ်တင်ပါမှာ။ ဟိုမှာ ဝမ်းနည်းခြင်း ညည်းတွားခြင်း မျက်ရည်နဲ့ ပိတ်ဆို့ခြင်းတွေ မရှိတော့ပါလေ။ တာဝန်ကျေသူကို အနှစ်ချုပ် ဆုလက် ပြင်ဆင်မိမှာ။ လျှောက်မယ့် ဒုက္ခများ ပြေးနှင်လို့ ဆူးခက်များ နှိပ်စက်ကြလဲ့ မမူတော့ပါ လျှောက်ရင်း တည်ဆောင်လာခြင်းကို ယုံကြည်စွာ စောင့်လို့ ကယ်တင်ပါမှာ။ ကိုယ်တိုင်လမ်း လျှောက်ခဲ့ဖူးပြီ၊ ကိုယ်တိုင်ဆုံး လျှောက်ခဲ့ဖူးပြီ၊ စိတ်ပျက်ခြင်းတွေ နေ့စဉ်နဲ့ မဆန်းနိုင်သည် ရေစီးလမ်းကို မလျှောက်နိုင်ဘူး ဖျားဟင်းနွားချေ အတေးရဲ့ရိပ်တွေ အရှုံးများနဲ့ ပြည့်နေ ရွေးခဲ့ပြီ။ ကိုယ်တိုင်လမ်းခြင်းကို လျှောက်ခဲ့ ရှင်သန်မှုအတွက် ကိုယ့်ရဲ့ ခါတိုင်း တိုက်ရိုက်သက်ဆက်ဖို့ ကိုယ်သက်ဆိုရင် ပြောင်းလဲခြင်းတွေ ဝန်ခံသက်သေ ကယ်တင်ပေးခဲ့တဲ့ သခင်ရဲ့ လက်တွေ သွေးမတည်သေးပါ။ နိုင်ငံတွေနဲ့ လျှောက်မယ့် ဒုက္ခများ ပြေးနှင်လို့ ဆူးခက်နှိပ်စက်မှုအောက်မှာ နာကျင်စွာ လျှောက်ရင်း တည်ဆောင်လာခြင်းကို ယုံကြည်စွာ စောင့်လို့ ကယ်တင်ပါမှာ။ ဟိုမှာ ဝမ်းနည်းခြင်း ညည်းတွားခြင်း မျက်ရည်နဲ့ ပိတ်ဆို့ခြင်းတွေ မရှိတော့ပါလေ။ တာဝန်ကျေသူကို အနှစ်ချုပ် ဆုလက် ပြင်ဆင်မိမှာ။ လျှောက်မယ့် ဒုက္ခများ ပြေးနှင်လို့ ဆူးခက်များ နှိပ်စက်ကြလဲ့ မမူတော့ပါ လျှောက်ရင်း တည်ဆောင်လာခြင်းကို ယုံကြည်စွာ စောင့်လို့ ကယ်တင်ပါမှာ။ နောက်ပြန်လှည့် မလာနိုင်တဲ့ လမ်း ဖြတ်က မလျှောက်ခင် ချိန်မှာ Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam ei, Topa in a minthan nading zang semsem ta hen. Kei bang ngaihsut lua kisan ka hun zat ding mangngilh hiam. A kuamah peuh khatvei lungdam hong ko kik nuam leh, i biakinn huang sungah, lam a kiu ah, a kisap leh dailen buk om, tua khit tak ciang inn nuai ah mun nih a om, tua khit tak ciang hua lam ah, hua lam inn nuai ah zong mun li bang om hi cih tua khuakim khat peuh ah i pai tak ciang i theih masak ding a kisam khat ahih ciang tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah siate upate, hua teng khawng a na om kei, ko kal khat bang lawp lua kisa nisim a pai hi in, ka president pu U Tun Ta bang ngap lo pipi ni thapai a tu kei hi in ah, a lim thei pen ding a, an zong kihuan a, kiging a, pawlpi mi khempeuh in hanciam taka, lawp taka na kisem kei hi in ah, a kisam bangbang om leh zong hong zasak un la. Kei bang bel bangmah hih lo phial mawk in ah, lawmteng, hua teng a pai leu cin na ling chengchang ding, na hih thil thul kia ding uh, tua teng pen sia teng, upa teng, khangno makai teng khawng na hi ahih manin ah, a kisam hih ci zaw deuh leh ci a om lo ding a, kihanciam hi in ah, kisam bangbang om leh damlohna mah leh zong, siam ah kicial ahih manin ah, gilna laina khat i om a le zong tua zong theisak un cih, tua kian hong gen beh nuam ing. Khatvei nupi khat in ah mang hoih mahmah khat man hi ci. Tua le a pasal phong kei, tho din, tho din, ka mang hoih lua ci hi ci. Bang hi peuhmah hiam ci. Ka mang a maw, ka birthday ni a nang suai bilbah tawh, suai khutbuh tawh, suai khi tawh, suai tau tawh hong leisak kei. Bangci ding hia, a bangci dan hia cin a lawp kei le, pasal in ah lunghimawh kawh, lunghimawh kawh. Birthday ngak phot ding, na birthday dong ngak phot ding ci-in ah. Tua khit tak ciang birthday ni tak ciang lawmpa in ah zi a va pai, van thupi mahmah dan khat va lei in ah, tua pen phek kiang a bawl sitset in ah, birthday letsong a zi pia lian. Lawmnu zong suai tau, suai bilbah, suai khi a nei dingin lawp lua. Ahi ta leh tua a box a hon leh mang bangci khiat ding cih laibu na hi hi ci a ve maw. Tua hi ciangin ah suai khi bang ei a ding ahih leh khi paite khitu hi ding ahi ve maw, cih danin ah a lamet lohpi khat kipia kha hi. Tuni in ah zong, kei zong siate nong sih hangin ah i thulu tawh kizui in ah i lamet bangin ah thu kong gen zuahzuah thei kei ding a, ahi zongin ah kiginna om bangin ah tuni in ah, hun sawt lo khat a zang ding hi hang, minute 20 nei lai hi. Nai 4 sat nading maw, i ngak pen an hi lai mawk ahih ciang a, zekai leng bel piang thei lo ahih manin ah ka kigin bang tam zawzen in ah, hangin ah a ciat teng simsuk zalzal phial mawk ning in ah, hih i Lai Siangtho bulphuh pen tu tunga dingin ah hoih mahmah le kituaksa mahmah ing. A nung a ma a vekpi in ah ka hih cih et kawikawi tak ciangin ah, hih tengah bang buaina om hiam cih leh, Paul uh le Korintu khua pawlpi sunga mi pawlkhat, thuduh pawlkhatte kikal thu in ah mukhia ing. Bangci hiam cih leh a masa in ah tang 3na kong simna ah, note tungah thanem loin thahat Khazih kei tungtawnin thu gen hi cih kipsak nading nong kal lailai uh hi ci. Tua pen i et tak ciangin ah Paul uh i apostleship, nungzuipi ahihna pen pawlkhat in um lo mawk ahi ve. Hih pa pen Topa Jesu tawh la kithuah lo a, nungzuite lakah zong pha lo a, bang hang hih pa in ah hih bangin ah thu gen ding hiam ci-in ah ama i Pasian nasepna pen question dong uh ahi ve. A dotnate lakah a lian 10 tang 10na bangah bang na ci hiam cih leh hong sim leng, mi pawlkhatte in a laikhakte thuthukin bun mahmah napi amah taktak hong om ciangin a zawngkhalpi hi a, a thugente zong bangmahpi hi loin, hi lo hi hong ci hi ci. Inah amah pen a laikhakte khauh peuhmah hi ve maw? Hi giapgiap ahi ve. A yang hong pai taktak ciang bangmahpi na hi lo. A Paul in zong kei maw thugen siam lo ci ta ngial ahi ve. Tua bangah amau kikalah kitelkhialhna om inah khat veivei hih tengah siate hawmthawhna khawng a omna hong musak ahi ve. Hih i siapa pen, ahih kei leh hih Pasian nasempa pen, ahih kei hih i upapa pen, ci-inah hawmthawhna a na om na hi gige hi. Tua bangah a hawmthawhnate lakah Paul in zong bang na ci hiam cih leh, Korin masa a lian 9 tang 2na, midangte in sawltak a a hong sim kei uh zong inah note bek inah sawltak in hong sim un ci. Midangte in zong hong pimuh kei khante, a hang no pen kei nasepna tungtawnah hong piang na hih man uh, no bek in hong thusim un ci ngeungau kei ahi ve. Tua khit tak ciangin ah a lian 12 tang 11 ah, kei pen sawltak cihtak zong hi kei mah ing. Ahi zongin ah sawltak dangte ka phak lohna om ahi hiam ci ngeungau kei. Tuate lakah sawltak apostle khat suah nadingin ah Jesu tawh, tuiphumpa Johan tuiphumna panin ah omto ding, Jesu tawh kithuah dingin a thawhkikna mitmuh eyewitness hi ding ci-in ah Judas Iskariot tang bang a teel uh ciangin ah tua teng a ciat a na na teel in ah. Tua ciang Paul in zong Korin masa a lian 15na bang na ci hiam cih leh, kei maw, a hun lo ah a suak, a hun lo ah phat lo ah a suak, Jesu Khazih mu lo nong ci uh, A kipat tungin Cephas-te tuate tuate tawh kilak, a tawpna penpen kei tung zong kilak hi lo maw ci-in ah amah le amah zong ki bangci a kidal kei, kihuk kei ahi ve. Tua bangin ah om in ah tang 14na ah note na neihsa uh zong ken kong deih gawh lohpi ci-in ah na na gen hi. No kiangah na hong sem kei, no sum zong la lo, no a zong hong duh gawh lo, ka khut mahmah tawh na sem ing ci, 13na bangah. Hih bangah kong hih pen ka khialh khak le zong hong maisak un ci-in ah thum kei. Amau kikal ah Paul in zong amah kidal toto thum kei in ah 15na bangah ken maw tua hih bang nong cih uh hang ken nong it veve, kong itna lian semsem ta leh no nong muhdahna uh, nong neusakna uh pen khang semsem hi ci. 16na bangah note in ngiankawi zang in ah nong vat uh hi. Ken ngiankawi zang lo hi ing ci-in ah na gensuk diudeu. Tua khit tak ciangin ah Paul in ah a kidop veve na kimu thei in ah Korin masa a lian 9:12 khatvei ing sim lai leng hih tengah Khazih lungdamna thu a kikhaktan, a khaktan ka suah loh nadingun ka thuneihna zang loin na khat peuhpeuh ka thuak tentan hi ci. Khat veivei a thuneihna zang nuam, zang lo kidek kei. Pau vet lo bang hang, hih bang pau kha leng ka gen gupna thu muibun lo ding a, ka gen gupna thu in ah khiatna nei lo ding ci-in ah ka kidek kei hi ci-in ah Paul in ah amah le amah a kidalna na na gen hi. Tua ahih manin ah hih tengah i nuntakna khat veivei Pasian na i sepna ah ei a pastor lam pan ci leng, a upa lam pan ci leng zong khat veivei kihawmthawhna a om ding mah hi. Paul nangawn kihawmthawh a, hih pa hong pai taktak leh bangmah hi kei lo, thu gen leh zong bangmah hi lo semsem ci-in ah mawhsakna a na omna tuni-in ah a om thei ding mah hi. Tu khang bek hi lo-in ah a om zelzel hi cih pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Ahi zongin ah khat veivei pen Pasian nasem pawlkhat pen i et tak ciang a, a nuntakna uh teci pang zo lo ahih ciang a, hih pa pen Pasian nasem ding a kilawm zo tak kei ve aw, qualify kei ve aw i cih zong a om thei ngangtang thu hi. Bang hang hiam cih leh, sum le pai zatna ahi zongin, thangtatna ahi zongin ah a tuamtuam teci panna hoih lo om thei manin ah, hih pa pen pastor sem kei le bel bang a suak tam maw, ahih keh bang ahi tam maw i cih zong om hi. Tua ahih manin ah hih tengah tua danin ah Paul in ah a kimawhsak tak ciangin ah kei zong cihtak lo mah hi, ahi zongin thugen zong siam lo mah hi, Topa mu lo na cih uh leh mu ing ci-in amah le amah a kidalna kimu thei hi. Hih in a tungah tang khatna bangah sim lehang, mi nih bang thum bang teci panna tawh thu khempeuh na kipsak un ci. Hih in ah mi khat peuhpeuh i mawhsak tak ciangin ah teci panna nih a om leh tua in ah kipsak bek hi. Tua lo in ah kimawhsaknate, kigensiatnate, tuate pen na thusim kei un ci-in ah tua thu, thu khatna kimu thei hi. Tua ahih manin ah i dinmun khat veivei, hih bangin ah hong kikawkna zong om thei a, tua khit tak ciang Paul in, no kei tua hong cimuh naih mawk uh leh, tua leh tu no zong ci-in ah tang ngana na gen in ah, ei a pen upna thu sungah a om takpi mah na hi uh hiam? No le no ki-en un, kisittel un. Note sungah Jesu Khazih a om lam no le no kithei hi lo na hi uh hiam ci-in. Hih tengah ei lai-ah pen a hua hong masa in ah, a lai dangte en lehang hih Jesu Khazih sungah a om na hih lam uh no le no kithei lo maw, a om lo maw? Kisittel un ci-in ah, khatvei Paul in ah Korintu khua pawlpite pen na pianthakna uh kisittel un ci-in ah, Khazih mi na hi uh hiam, hi lo na hi uh hiam? A lian 10 tang 7na bangah bang na ci hiam cih leh, na khat peuhpeuh a puatham bek en na hi uh hiam? Mi khatpeuh in Khazih mi ka hi hi a cih leh, amah bangmah in kote zong Khazih mi ka hi uh hi ci. Khazih mi hihna, piangthak hihna, tuni in ah kisit pha un ci-in ah Paul in ah amah a mawhsakte zong, tua leh no zong kisit kik dih vo. Jesu Khazih gupna thu, lungdamna thu, tua pen no a sang takpi mah na hi uh hiam, a piangthak takpi mah na hi uh hiam ci-in ah na kisitsak mawk hi. Hih tengah i phawk dingah bang hiam cih leh, hih lungdamna thu pen Paul uh in ah Jesu Khazih sungah omna thu pen kisit phasak, nambat khatna kisitsak ahi ve. Tu zing in ah Sia Khawm in ah i EBC pianna thu lim gen mahmah in tuate lakah gupna hul silsel lungdamna thu pianthakna lian tawh a kiput pawlpi hi ci hi. In hih pen ei a dingin ah tuni in ah a ngaihsut phathuai takpi mah hi. Kei bang ka nuntakna ka pianthak loh lam kithei, ka pianthak lam zong kithei, ka pianthak hun zong thei, zong teci pang thei ka hi ve. Tua pen ka angtan mahmahna EBC sungah a piangthak ka hihna pen ka lungdam mahmahna hi. Hih gupna thu hul silsel tawh EBC pianga panmun deih man, za deih man, beh le phung vai hi peuhmah lo. Jesu hehpihna in upna tawh gupna kingah hi cih lian pen thuman thutak hi cih pen tuni in ah EBC te i pianna lungdamna thu tawh kisai in tuni in ah bangci ciangin ah om i hi hiam? Hih lungdamna thu pen the gospel of truth, lungdamna thuman thutak kici ci ciat in ah Galati a lian 2 a neu 5 le 14 ah thuman thutak ahi lungdamna thu ah na kip theih nadingun ci hi. Efesa a lian 1 a neu 13 ah hotkhiatna lungdamna thu ahi thuman thutak na zak uh ciangun Kha Siangtho ciap umin Kha Siangtho ciaptehna na ngah uh hi ci. Lungdamna thu gospel pen thuman thutak kici. Kolote a lian 1 a neu 5-na thuman thutak ahi lungdamna thu za-in tua pan vantungah lametna na nei uh hi ci. I lametna, i neihna pen hih lungdamna thu hi. Hih lungdamna thu a kigen tak ciangin ah the truth of the gospel, lungdamna thuman thutak ci-in ah na kigen toto hi. Paul in ah hih tawh kisai a genna zong tua i Lai Siangtho simna tang 8-na bangah thuman thutak tawh a kilehbulh thu bangmah sem thei lo ka hih manun thuman thutak bek ka sem uh hi. Hih thuman thutak aletheia kici-in ah gospel maw, evangelio aletheia, lungdamna thu thuman thutak tuni in ah hih sang i thupisak zawk ding a om lo hi. Jesu Khazih gupkhiatna sungah beh le phung vai, u le nau vai, minam vai om thei lo ding hi. Hih Jesu Khazih gupna thu panah i pial leh tua pen thuman thutak panah a pial hi hang. Hehpihna in upna tawh gupna kingah hi, man hi. Sia Khawm bang gen phahphah leng tuni-in tua hi tak ciangin ah kamtuam kisam hi cih a om tak ciang kibuai lian. Kibuai lian ahih ciang a lungdamna thu kimangngilh ta in hih pen bang cih ding, bang cih ding ci-in ah, kamtuam le lingsang ukna le hih fundamental upnate kigengen, kigengen in tua in ah gupna thu gen ding pen hong mangngilhsak in ah, a tua lah i defense loh, i kakui loh hong phamawh ta. Tua ahih manin ah hih tengah hih lungdamna thu a mitsak ding thu pen om den ngangtang ahi ve. Paul in ah Galatite kiangah lungdamna thu va gen piangthak uh, lungdam lo, ei hang lai a khak tak ciangin ah a lian 1, tang 4 pan tang 6 kikal, tang 3 pan tang 6 kikal sim le hang, zan mah gupna thu hong gen ing a, sang uh ci-in ah, piangthak uh ci-in ah, tun midang khat hong pai leuleu in ah tua lungdamna thu a dang khat hong gen in ah, no tua tengah puk pah mawk ci. Piangthak maw, piangthak mah. Ei, khat kisam lai ei, vun atna ci. Tua hi tak ciangin ah hih Korin nihna a lian 11 tang 4-na bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh mi khatpeuh hong pai-in kote kong thuhilhsa uh ahi lo a tuamdang Jesu Khazih hong hilh henla, na ngaihsut uh ahi lo kha dang khat ngahin na san ngeisa uh ahi lo a dang lungdamna thu khatpeuh sang le uh teh phamawh na sak tuak kei uh hi ci. Lungdamna thu tanga vun atna, lungdamna thu tanga khat behlap, piangthak maw, piangthak mah, hih kisam lai ei, Sabbath tan kul lai ei, kamtuam pau kul lai ei. Ahih kei a leh tui kiphum kul lai ei i ci zong, tui kiphumna Jesu min ding hi ei i ci zong, Jesu hi lo Joshua hi zaw ei i ci zong, ahih kei leh bang hiam khat i behlap tak ciangin ah tua lungdamna thu pana pial in ah, no a piangthak takpi mah na hi uh hiam? Na pianthakna uh lungdamna thu, Lai Siangtho sang ka hilh tak ciang lungdamna thu bucing i cih bang, what is full gospel? Full gospel i cih om ahi ve maw pawlpi ah. Tua full gospel i cih tak ciangin ah ei sandan ah Korin masa a lian 15 tang 3 panin ah simsuk le hang, Lai Siangtho gen bangin Jesu Khazih si-in kivui a, Lai Siangtho gen bangin ah thokik hi. Tua thu kong hilh a, kong gen a, na um uh a, na sang khin uh a, tua tungtawnin nuntak tawntungna na ngah uh hi. Tua pen behlap a kul lo. Ahih ciang full kicing ta. Tui bang bel kha i koih ciang full a dim ciangah behlap kul nawn lo. Behlap kul lo ahih ciangah tua pen full gospel. Mi pawlkhat a full gospel a cih tak ciang cidamna, daupaina, mazanna cihte, tuate pen Jesu sih ma om lua. Solomon te na hau lua, na pil lua. Hezekiah kumpipa na dam lua. Jesu sihna tawh kisai lo damna om khin lua. Ahi hang hih lungdamna thu bucing panin ah i pial loh ding tuni-in ah tha a kipia nuam hi hang. Kicing ahi. Jesu Khazih Gumpa Topa sanga i up leh tua pen nuntak tawntungna ding kicing hi. Tua khit tak ciangin ah thu upna ci-in ah hih tengah faith, belief ci-in ah tua tengah i gen ding zong tampi tak om a, ahi hang i hun zong pai toto ahih ciangin ah Pasian thu um vevete lakah ei tot, ei tawn dan a tawn maw? Lai Siangtho banga biblical Christianity, ahih kei leh fundamental truth te lakah 1895 kumin ah America gamah hih ei upna dan a neite in ah up loh a phamawh, a pawlpi bel EBC hi lo ding maw? Methodist zong hi thei, Presbyterian zong hi thei, Tuiphum zong hi thei, tuate in ah up loh a phamawh Christian i hih leh faith i puk loh ding thu nga na koih in ah tua teng gensuk deuhdeuh ni in ah, khatna ah bang hiam cih leh inerrancy of the Bible, Lai Siangtho khial lo hi. Tua pen um ding. Upna khempeuh Lai Siangtho Pasian thubu, koi pan ka piang, koi lam pai ding cih hong hilh hi. Lai Siangtho pen Pasian hong hopihna hi ci-a, kicing hi ci-a upna tuni-in ah tua pen thu khatna hi. Lai Siangtho ah zong, Lai Siangtho tampi tak om in ah tuate lakah Manglai bangah a hoih pen a kigen KJV maw, King James Version, 1611 kum a Kumpi James i tei pen. Tua bang a thupatna ah England kumpite zong England mite in ah cih nading thei lo in khuamial sungah om bangin ah a om laitakin Kumpi James in hih Lai Siangtho hong bawlkhia ahih manin amah kipahtawi hi ci-in ah pan ahi lo. Tua pen Lai Siangtho Manglaite lak bang a hoih pen. Kei bang kei lot ngah a tamzaw pen 1977 a ei Lai Siangtho neih masa pen bang, tua pen i zong sa taih ciang maw. In tua bang zong hoih ka sak khat ka pianthakna Lai Siangtho ciang. Ahi hang hih tengah a Lai Siangtho um lua kisa a, America mi minthang khat hong om in ah Peter Ruckman a kici pa in ah bang phuang mawk hiam cih leh, Pasian humop i cih pen a original Greek le Hebrew hi lo in ah KJV hi hong ci ta leuleu. In hong uang lua pian ahi ve. Tua ahih ciangah amau pawlpi bang a nuai-ah signboard nuai-ah KJV only ci lian mawk ahih ciangah, in cihnopna a hoih pen hi Manglai ah. Ei a zong tu-in ah en a hoih pen nei i hih manin ah angtan huai hi. A nihna, deity of Christ, Jesu Khazih pen Pasian hi. Mihing in hong pian ma-in ah amah om khol khin hi. Tua khit tak ciang mihing in hong pian tu-in ah eite a ding siampi hong sepsak a hong pai kik ding hi. Pasian hi. Tuni-in ah i phawk ding tua pen, Pa Pasian zong Pasian hi, Jesu zong Pasian hi, Kha Siangtho zong Pasian hi. Ahi hang ahi lo khat i theih ding kisam ahi ve. Ta pen Pa hi lo, Kha Siangtho pen Pa hi lo, Kha Siangtho pen Ta hi lo. Ahi pen Jesu in, Pasian in Jesu hi, man, Pasian in Pa hi, Pasian in Kha Siangtho hi. Tua ahih manin ah hih tengah Jesu Khazih Pasian ahihna a um lo tampi tak om in, tua tawh kizawi tawh in a thumna virgin birth kici in ah nungak siangtho pana suahna. Hi tektek sia hi, Lai Siangthote ah tuni a zong kigen in ah nungak pana suahna kici in ah virgin maw, Isaiah lian 7 a neu 14 ah nungak siangtho in ah ta nei ding a cih pen koi pana kikamciam hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 15 ah numei khaici in na lungtuan zan ding hi ci. Tua pen leitung ngeina ah pilna tawh kisai ah, siavuante tawh kisai ah a om thei lo thu ahi ve. Numei pan khaici piang ngei lo, numei pan amah le amah mi piang lo. Ahi hang Pasian in ah the seed of woman ci ngiat. Tua the seed of woman siangtho suahna pen koi ah tangtung hiam cih leh, Galati a lian 4 a neu 4 ah, a hun a cin ciangin Pasian in thukham khut nuai-a omte a suahtak nadingin ah a tapa hong sawl hi ci. Tua ahih manin hih tengah nungak siangtho pana suahna. Bang hanga hih genhuai le uphuai hiam cih leh, tu mahmah nangawn in ah tapidaw sungah ahi zongin ah, sanggam hiah lukhu kangkhute ahi zongin ah, i Kawlgam a biaknate in ah zawlta hi ci. Kawlgam bek ci kei ni, ei Tedim ngiat ah khua galate bangin ah ka khankhiatna uh Jesu pen zawlta hi ci. Ahi hang tun tuate bang a piangthak khawm in teci khawng pang kei ahih manin ah hih a thu thumna virgin birth hi. A lina, eite tangah Jesu Khazih hong kikhamang sihna atonement. Jesu Khazih kithoihna pen a kicing hi. Eite adingin ah hong kithoih a, Johan masa a lian 2 a neu 2, Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah mawhna a thei lo pa mawhna suak hi ci. Tom gen to le, Jesu Khazih i biakpiakna kithoihna pen kicing ahih ciangah en biakpiakna dang kisam nawn lo. Bawng le sialte gawh beh kul nawn lo. Tua ahih manin ah tua tengah hih thu i theih dingin ah, upna ah, upna taktak ah a lina hi. A ngana, ci le sa Jesu Khazih thawhkikna le ci le sa hong paikik ding, tua pen five fundamentals of faith, biblical Christianity kici in ah, ci le sa Jesu thokik hi ci. Bang hangah tua cih kul? Jesu a thawhkik tak ciangah a cingte va pai in ah siampi liante kiangah a gen mawk tak ciang, tua ahih leh ci-in ah sum tampi pia in ah, ka ihmut kal un a nungzuite in hong gu hi ci un, mangpipa a heh loh nadingin ko ka na thoih ding uh hi ci. Tua mah bangin galkapte in zong khua sungah pai-in gen uh a, tu dongin ki-um hi ci. Jesu thawhkikna pen um lo uh, a up loh pen, Jesu thawhkikna a up loh pen tu dong um lai. Tua ahih manin ah hih ci le sa mahmah Jesu thokik ahihna, Thomas kiangah hong lawng mah ve ci a kilawnsak ngeungeuna. Tua ciang Thomas zong, aw Topa, ci-in ah um takpi hi. Nang mu in ah, lawng in ah hong umte, mu lo a hong umte in thupha ngah zaw hi ci hi. Hih teng pan upna a pen nak le bel a paipih in ah tua ci ni. Hun tomsak ding ka cih hi in ah, ka kamciam bangin ah, an bang kithukthuk tai guai. A tawpna dingin ah, nawhsa takin ah tang 11na. Hih tengah Paul in zong tua tengah gen diudeu khit tak ciangin, amah le hia Korin thuduhte kikalah a vai in siang pianpian ta. A hiang thu umte aman bang ci, sanggamte aw, a tawpkhakna kong gen nop in ah na cidam un. Cidamna pen thupi mahmah maw? Kum 30 cin a hia Sakzangah, kum 30 cin i bawl lai in ah, Sia Kham Pu hat mahmah lai in ah, aman bang ci hiam cih leh, Golden Jubilee tu zawh kum 20 ciang tung ding a, kei pen om nawn lo kha ding hing, ci ngeungau kei hi ve. A hiang Pasian hehpihna tawh tu dong dam lai. Tua laitaka a dam pawlkhat i siate pen tu-in ah om nawn lo. Cidamna pen thupi sak ni, cidam un. Tua khit tak ciangin ah picing un. Tua khit tak ciangin ah lungmuang takin om un. Lungsim kituakin om un la, kilem un. Tua hi leh itna le lungmuanna a hong pia Pasian in note tawh hong omkhawm ding hi. Lungdam bawl ciangin ah Emmanuel, Emmanuel ci-in Pasian eite tawh omkhawm hi i cihcih pen, thu umte lakah Pasian hong om lohna a thu pawlkhat om thei ve. Hihte tawh a kilehbulh in ah, Paul in ah ama a na gen khatna mai ve, a lian 12, tang 20 panin ah hong sim leng. Tang 20 a langah, note sungah kiselna, kihazatna, kihehsuahna, angsung khualna, kigensiatna, kisuktuahna, kiphatsakna, buainate a om khak ding ka lauthawng hi. Tua ciangin tua teng tawh hong gen in ah, tua bangin ah om kei un. Tua hi leh note sungah Pasian om ding hi. EBC sungah, hua khua EBC ah, hih khua EBC ah Pasian a om hiam? I kipawlna sungah Pasian a om hiam? Tua bang teng a om leh Pasian om lo a, ahi zongin note na picin vua, note na lungmuan vua, note na kithutuah vua, na kilem vua leh itna le lungmuanna Pasian note tawh om hi. EBC sungah Pasian om lai ta hen. Tua khit tak ciangin a tawpna aman benediction, thupha pia hi. Lai Siangtho sungah thupha piakna Pa, Ta, Kha Siangtho a omna tang 14 ah, hih tengah pastorte bangin thupha piak dan pen i theih kei leh hih pumlot ngah leng a man hi ziau maw. behlaplap behlaplap se lo ding inah, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kilawmtatna note khempeuh tawh hong om ta hen ci-in lawm pan khup hiau mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni inah i nuntakna ah hih bang thu teng a om tak ciangin ah, eite zong i tuah tak ciangin ah i thupisak ding pen, no piangthak maw, piangthak lo, hih upnate na len lai uh hiam? Note sungah Pasian a om nadingin upna thu tawh kisai lo hihte tuate tuate tampi tak om hi. Pawlpi sungah buaina teng zong tua bangmah hi inah, a hiang tua teng omsak kei un, tua hileh Pasian note tawh hong Emmanuel ding hi ci-in ah hong gen hi. Hih teng a gen tak ciang Paul in bang a deihna hiam cih leh, a tawpna dingin ah a lian 11 tang 7na, tua tengah aman a thu khempeuh a lungsim sungah a om a genna hong sim lai ning. Tua tengah 11 tang 7na, note kong lapsang theih nadingin kei mahmah kiniamkhiatin Pasian lungdamna thu a khawnkhongin kong hilh hi. Tua bang ka hihna ka khial kha hiam, ci ngeungau hi. Deihsak lua maw? Deihsak lua. Keimah in kiniamkhiatin hih Pasian lungdamna thu kong gen, gamtatna tawh kong lah, no nong telkhialh uh. Tua bang hi lo inah note kilapsang nading Topa in hong hisak ta hen ci-in a gen mah bangin ah tuni a i gen khempeuh Topa in ah a minthan nading le eite phattuam nading hong hisak ta hen.